Molate marituhata, molate nang dihita sa luhuna. Matsela situtu dorohanami, siya dong asahutani hasuhuto bolon, dong amuna sa STM like ko. Isodjong-jok kami, torok minasopiga dohami memang mewakili. Alay na dohami, marlas ni roha di ulaon na majalo, pasaha uhum manang na mga datin na dihitan na somal. Jadi siya kami STM lae, adonggo na masa, songonok na somal, siya kita tuhita. Otik susadia pian non nahupasahat kami tuhamulay ku dohot terlu pengantin segurang ma pinasuna. Songoni mahata sa otik siya kami molate. Amak parmusik kami, baik kamu ma nahubartusi. Gabi ama. Ya, musik. Ya, mangindo kutolong ka namin, hubani orang tua namin. Nomor mobil BP 10 sada Pitusia, sada Pitusia JG. Kasi tolong igeser na apa? Kalian adong mobil nasional keluar. Mobil BP 10 sada Pitusia JG. Mangindo tolong ka namin, asa igeser lobe. Kalian adong mobil nasional keluar. Terima kasih ma Bapak. Iya, salam kopi. Pandang pertama saat berjumpa di danau Toba. Walau ragu meledak, ku perhatikan saja. Ku coba tahu pertama tinggalmu di mana. Kau balas dengan indah, senyum dan tawa. Ya harus. Jadi dia bang doh dia kang nami rodo hami sa tonga-tongani bunga parna sektor Batuampar di bang kalason ulau tadi di bagasa sadarion lima napasahat ada nagok di anak doh parumata. Jadi songon tupak nasusadian do si pasahat nami tung sasadia be abang udah las maruhan dagingmu las maruhan tebdim. Mama sumasu mamat na martua de batatu hita saluhutna tarluboy ma tu anak doho parumata di pasaha ma tu keluarga nasida bangga bea par horasan jala totong ma diramauti Tuhan di keluarga baru nasida ima so kata siak kami pungon parna sektor Batuampar abang padami asaban damang jo godang Ciraja Parnai Gabi ama.